idee sündis juba aastaid tagasi Valdo Jahilo poolt, kes tõi siis Eestisse trepijooksud. Et täna olemegi siin olümpias juba tegelikult 7. korda. Asja mõte on siis joosta trepist üles võimalikult kiiresti, et vaadata, kes on kiiremad trepijooksed. Et pakkudagi inimestele teissugust sportimisvõimalust. Et talvisel ajal ideaalne, kes õues ei taha sporti teha, et sees on kõik trepid avatud. Et jah, me korraldamegi trepijooksu karikasarja, kus on siis kokku 9 võistlus sel aastal. Et see olümpia on üks nendest ja kulminatsioon on siis kevadel, kui on Tallinna teletornis Eesti meistrivõistlused trepijooksus. Noh, trepijooks nõuabki su kehalt ja eelkõige vaimult väga tugevat pingutust, et öeldakse, et võidab see, kes rohkem kannatab. Auhinnad on meie sponsorite poolsed meened, karikad ja au ja kuulsus. Elame tervislikult ja tulge treppidele! Mis tunne praegu on? Esimene ring, raske on. Ma tegin puhku poolsti ja valmistada teiseks. Kui tihti sa tegeled sellega? Treppijooksul. Ma vastan siis treppijooksul endale, nii palju kui võimalik. Kas 8-7 või 6 oli palju õnnestub. Kus sa veel oled jooksunud? Tallinna teletornis. 3 tunni jooksul, kas oli 11-12 korda, oli vist viimati. Oled oma tulemast ka rahul? Muidugi. Tähtsin osavõtti ja lõpetada naerad sinna. Kuidas südamele mõjub? Ühe poolik. Hästi. Ei ole südamele, mis on laiemist. Ja üldse tervislik eluviis? Ikka.